Saluton, bonan vesperon. Saluton, bonan vesperon. Do mi credas ke ni atendas kelkajn perditajn ŝafojn. Dieta, ni komencas la programon, internan voĉon ni petas. Do bonan vesperon al ĉiu kaj ni ĉivespere festas la kvindekan jaron de la somera cursaro en Uson. Kaj estas iomete nekredeble, ke homoj dum kvindek sinsekvaj jaroj venis por studi kaj lerni Esperanton en Usono en tia medio. Kaj estas egale nekredeble, ke ĉijare ni havas 100 homoj. Rekorda grado. Mi aparte dankas ĉiun por via partopreno kaj mi aparte kaj mi same dankas vin por la bona etoso kaj mi ĉiam vidas ridetantajn vizaĝojn ĝenerale krom kiam iu falas kaj rompas la brakon kaj krom kiam oni falas kaj rompas la nazon, sed jam pasis du tagoj sen ambulanco, do jen bona signalo. Saluton. Vere, estas nekredebla, kaj kiel mi skribis por la naska pasko ĉi matene, mi scivolas, ĉu Kathy Schultz iam imagis, Gita, vi devos ne fari bruon. Mi petas. Do, mi scivolas, ĉu Kathy Schultz iam imagis, ke post kvindek jaroj homoj daŭre memoros ŝin kaj ŝian kontribuon kaj la energion kiun ŝi donis al somera kursaro en Usono. Do, estas vere vivŝanĝa sperto. Kaj mi kredas, ke vi, kiuj estas niaj veteranoj, bone konscias pri tio. Kaj eble vi, kiuj estas tutnovaj ĉijare, komencas havi senton, ke ho, eble mi devos reveni venontjare, ĉar la vivo iomete ŝanĝiĝas post sperto ĉe nas. Do, dankon al ĉiuj el vi. Mi ne volas malgajigi vin, sed atentu, ke duono de nia kursaro estas for. Duono. Jam pasis kvar tagoj, restas kvar tagoj. Do, se vi volas ke via instruisto instruu ion, aŭ klarigu ion, aŭ faru ion malsaman, morgaŭ estas la ĝusta momento por levi la manon kaj diri: mi ŝatus priparoli ikson kaj ne zedon. Bone? Do, mi ne volas longe prokrasti la komencon. Ni havos simplan programon, tri homoj parolos ĉivespere: Duncan Charters, Ellen Eddy kaj Derek Roth, kaj ĉiu havas ĝis 15 minutoj maksimume. Kaj mi levos la brakhorloĝon en la 15 minuto kaj svingos la manon, ĉar je la oka ni iros al Maine por manĝi verdan kukon. Bone. Kaj tio estas la vera grava parto, ĉu ne? Ĉu ne? Ja, do bone. Do, mi donos la programon unue al Duncan. Do, bonvenon al festado, kiu por mi estas treege emocia. Malmultaj personoj konas la historion de NASK de la komenco, kaj neniu alia konas la historion de NASK de la antaŭ komenco. Mia tasko estas paroli al vi iomete pri la pra-naskoj, pri la programoj kiuj kondukis nin al tio kio okazis en San Francisco, ekokazis en 1970. Jam estis la unua kursaro en Ameriko universitata. Ni vidu. Sed antaŭe, kial ni devas havi kursojn en Usono? Unue la problemo
Sana esperantisto e tre malbone parolas la lingvon. Tion constatis Cathy Schultz, tion constatis multae exterlandanoi ciam usonanoi voyagis tien al universale congressoi. Tui! Oni captis usonano! Usonanino! Ca tio estis iom hontiga, ciu ne? Do tio estis cialo pensi pri cursoi. Ni besonas cursoin. Ni ne havas cursoin por plibonigi tivim parolantoin. Kiel ili plibonigios, se ili mem lernis, kai vere ne havis la capablon plibonigi, au solai, au en malgranda gruppo. Kai ancau, ni atrovis, ken usono, ni ne siis, kiel bone instrui la lingvo. Do, granda problemo. Ni ne bone lernis, ni ne bone instruis. Kai la situazio estas tio, ĉu ne? En la sesdeka jaro li spertis vastan interesiĝon pri Esperanto. Kial? Pro la senpaga dekleciona kursaro. Kaj tiu kursaro estis kreita en Anglujo de mia dua instruisto de Esperanto, Leslie Hartridge. Oni adaptis ĝin en Usono. Kai disdonis en miloi da exempleroi la unuan lezionon al multae bibliotecoi o ciui esperantistoi povis disdoni al amicoi kai en tiu unua leziono estis invito sendi la correctitan folion al definita adreso. Kai tiui kiui faris tion ricevis correctoin kai posteble semaino jen revenis la correctita folio cun la dua lezion. Ca tio dauris gis dec lezion. Cai Cathy Schultz gvidis la instruistoin de tivi cursoi. Si ne instruis civin, char ne estus eble. Sed tamen, si provis esti in constanta posta contacto por curagigi la lernanto, kai si gvidis la alien instruistoin, sed estis problemo. Mal multai sectis la correspondan curson de ELNA, la Esperanto Ligo por Norda Ameriko tiam, Esperanto Uso al nun, mal multai volis sectis tiuin cursoin, do post la declezionoi ili perdigis. Comparu cun Duolingo, mi petas. Nun ni havas multege pli grandan publicon por tiu unua leciono. Kai ni havas pli grandan defion, sed ancau multe pli grandan chanson usi tion. Sed mi tre impresigis pri la comparo inter la sesdeka jaro kai la nuna tempo kvindek jaro in poste. Cio estis la solvo de tivi problemoi? Due, inviti la curs finintoin de la decleziona posta curso, sen paga posta curso, inviti la curs finintoin al speciala curs programo. Venigi aliaen esperantistoin el Usono, jamaen esperantistoin, cae ancau el aliae landui, se eble, offerti plur nivelan cursarum, por civi lingua niveloi, tiel che civi profitu. Resti tri semainoin, cial? Char tiel oni povas ricevi tri semestro hora in credit poentoin, ca tiu estas tuta curso en tipa usona universitato. Poste, crei comunumon de lernantoi, ciu crescu ciuiare, ili revenu, ili intercorrespondu, ili interconatigiu, cae crescu bona comunumo de personoi qui ne nur vidis sin en ciu landa congresso. Ili vidis sin dum tri tutai semainoi, cae bone conatigis, cae povis senti sin parto de comunumo. Tio neniam ocasis antaua en Usono. Cae alia solvo estis allogi la plei conatain cae successain instruistoin, tie che ciu povu profiti. Cae vi povas vidi circa vi precise, cion ni provas fari,
kai kion li povis fari ankaŭ ĉi-jare, ĝis la nuna jaro. Kai kompreneble unu grava afero estis la altigo de la prestigio de Esperanto en Usono. Ĝi havis malaltan nivelon de prestigio. Kai ankaŭ alilande. Kai vi scias kune ke Usono ankoraŭ estas lando al kiu oni rigardas por vidi kio estas la plej interesaj aferoj, kio estas la plej avangardaj, kie okazas la plej multe da esplorado pri aferoj. Oni ankoraŭ rigardas al Usono por tio. Do se ni faras ion en Usono, tio havas efikon en la prestiĝo en la tuta mondo. Kaj la lasta punkto. Denove mi revenas. Plibonigi la lingvonivelon de usonaj esperantistoj. Do jen la solvo. Kaj do, kie tio ekokazis? En Usono? Ne, en Kanado. Ĉu estas kanadanoj ĉi tie? Bone, bone, gratulon, gratulon. Mia unua kursaro estis en la nova, tutnova Brock University in St. Catharines, kaj la du instruistoj estis Kaimo Brent, tre konata esperantisto, brila esperantisto, kanada, germandevena, kaj li instruis tre altnivelan kurson, superan kurson, li instruis al progresintoj. Kaj do estis la unua dudeko da homoj, kiuj kunvenis dum du semajna periodo, laŭ mia memoro, kaj tio estis la komenco de la ekpenso pri la ideo organizi kursojn en la Amerika kontinento, ĉar ĝi sukcesis tiel bone ke necesis fari ion alian poste. Ne estis plu eble en Brock. Brock fakte konsideris havi tutan Esperanto-programon, kaj Kaimo Brent verkis tutan skemon de kvarjara studprogramo de Esperanto por Brock. Bedaŭrinde tio ne akceptiĝis. Tamen estis tre interesa provo kaj oni akceptis tiun programon kiel eksperimenton tiucele. La dua programo, tio estas afero kiun mi organizis en la Universitato de Indiana, kaj mi havis la ideon ke estis instruistoj de Esperanto kiuj ne sciis instrui, kaj mi estis freŝpakita instruisto laŭ la aŭtoparola metodo, kaj mi volis dividi tiun sperton kun aliaj. Do mi faris ĝeneralan inviton: kiu mi volas veni al la Universitato de Indiana kaj studi kun mi intensive dum unu semajno? Kaj 9 personoj respondis. Tio estis mirinda por mi, sed Dori Fallon, kiu aperas en preskaŭ ĉiuj fotoj, ĉar ŝi ĉeestis ĉiujn en la kursoj dum tre longa tempo, dum jardekoj, do ŝi, kaj vi vidos tiun foton poste, ĉar kelkaj el la fotoj ripetiĝas ankaŭ en la prezentado de Derek, do ŝi estis en tiu kurso. Sed en la posta jaro tio estis la vera pranasko, ĉar Alan Goshen estis nekredebla homo. Li organizis samtempe ne nur la unuan kursaron, sed la kongreso de Elna ĉio kune. Kaj do li estis en North Adams, li petis min instrui, kaj do mi demandis: do kion mi instruu, je kiu nivelo? Kaj li diris: nu, venos personoj de ĉiuj niveloj, do ni devas havi almenaŭ kurson por progresintoj kaj por la supera lernado, kaj ankaŭ mi devis instrui al magistraj kandidatoj, kandidatoj por MAT, Master of Arts in Teaching. Kaj do mi interkonsentis kun la dekano ke mi instruos kurson, elementan kurson de Esperanto, kun samtempe metodoj instrui lingvojn. Do tio estis la unua kunigita kurso, tiel ke la lernantoj de Esperanto konsciu ankaŭ kiel mi instruas al ili kaj kiel ili lernas la lingvon. Kaj ĉio por universitata kredito. Do tio estis la unua, kaj la amuza afero pri tio estas ke li havis 29 studentojn. En mia kontrakto aperis,
che oni pagos al mi sumon por ciui decvin studento. Do, teorie, mi devis ricevi nur unu salairon. Sed la duan tagon la decano venigis min al sia officeio kai diris, vere estas iom hontinde che ni pagas al vi nur tiom, char vi instruas nau horo in tage, cion mi faris, kai do ni decidis che ni povas fakte doni al vi du salairoin, do tio estis duvice bone pagita. Sed jen estis la kurs programo, kai tio servis kiel modelo dum multai jaroi por multnivela kurs programo en la NAS programo, kai ni iris tui al tiu programo. Compreneva che estis Bill kai Kathy Schultz tiun cursaron kai tui eclumigis en la capo. Ho, se ni povos havi 29 cursanoin en Massachusetts, kie estas praktike du esperantistoi, ĉu ni ne povus allogi pli konstante en San Francisco? Kaj interese, Kathy Schultz konis du ŝlosilajn homojn en la Ŝtata Universitato de San Francisco, kaj povis kontaktiĝi kun ili, ĉar ili estis en unu el asocioj, kie ŝi estis membro, kaj ili tre volonte aŭskultis ŝin. Ci montris che oni faris en Massachusetts, kai tio estis por credito, kai ili fine convincigis che tio povas okazi ankaŭ en San Francisco. En la unua reklamilo ne aperis mia nomo, kvankam mi estis petita iri. La problemo estis tio, che la universitato estis preta pagi nur unu instruiston. Do la decido estis, kiun oni venigu. Kiu estis la plej bona kandidato por instruisto de Esperanto en la jaro 1970? La prezidanto de la akademio, kiu verkis kurson por komencantoj, kiu povus esti pli bona. Do tio estis William Auld, bone. Kaj li fakte estis la unua ĉefinstruisto, sed li ne akceptis instrui naŭ horojn tage. Li instruis nur 6. Do Kathy kontaktis min kaj diris: ni havas problemon, ĉu vi bonvole venos kaj instruos kurson por progresintoj inter la klasoj de William Auld. Kaj mi pentis multe, mi havis alian kompromison, sed decidis ne, tio estas la plej bona afero, do mi iru kaj mi helpu. Kaj mia salajro estis loĝado kaj manĝoj ĉe Bill kaj Kathy Schultz. Kaj kompreneble de tre fruaj momentoj estas personoj kiuj mi konas. Kaj tio daŭris en ĝis la lasta jaro en San Francisco. Ni devis transiri al alia universitato, ĉar la ŝtata universitata sistemo en San Francisco decidis, ke anstataŭ du semestroj kun somera programo ili havos 3 semestroj. Do li nuligis ĉiujn somera programojn, kaj tio kaŭzis, ke li devis iri al alia loka universitato. Kaj tie, interese, vi vidos tion ankaŭ en la priskribo de Derek, verŝajne tio estis la teamo kiu instruis la lastan jaron en San Francisco. Kaj tio estas tre interesa bildo, ĉar vi rekonos multajn personojn, kiuj estas tre gravaj en la instruado, en la movado tiam. Do evidente ĉiuj el ni instruistoj Ellen apenaŭ mankas iu ajn, kiu devis esti tie en tiu tempo. Do estis tre interese, vi povas rimarki kelkaj nomoj estas ŝanĝitaj, ĉar se vi vidos Jennifer Corp, do tio estas Alena Adler, kaj kompreneble ankaŭ estas Amanda, vi vidas ŝin tie, ĉu ne? Kaj mi devas diri, ke tiuj du personoj estis ex-studentoj miaj de Prince Philip College, do kie ili povis komenci la studon Esperanto, kaj Alena diplomiĝis pri Esperanto, estis speciala diplomo, special studies, pri Esperanto tie. Sed ŝi ne estus povinta fari tion sen partopreno en kelkaj kursprogramoj, kiam estis Katalin kaj aliaj, kun kiuj ŝi povis studi kaj ne devis lerni nur de mi. Kaj mi volis simple atentigi pri tio.
tiu estas en la mezo Albino Fantini. Li estas la plej konata specialisto pri interkultura komunikado en Usono. Kaj Albino Fantini venis al la kurso de al la kongreso de Elna en 1969 en apud la kursoj kaj Fantini convincigis che Esperanto estas interesa afero, mi amicigis con li, li invitis min instrui en la lerneio por internazia convivado, cae de tiam ni havis tiun contacton por tiam ni devis lasi San Francisco. Do ni havis kelkajn jarojn tie con li, li ancora activas, tiam subtenis Esperanto dum la tuta vivo de post tiam. Do mi alvenas alla fino de mia parto, mi havas nur tiun bildon pri San Diego, kio estis post la curso in Vermonto kai yen di Alvenas. Kai scusi sì un tro da tempo. Non è questo solo per me si vuole studio vuole fare domanda a Duncan per più frua parto della nasci storia o tu hai stas più domando e tu mi staras cittia più mi ha fatto molto in racconto in pri ter tremo i camminasti a schio se ne è riti o no Amanda William Auld instruis mi ne scias ĉu kvar aŭ kvin jarojn estis kelkaj sinsekvaj jaroj efektive kaj mi memoras tion ĉar mi lernis pri Esperanta literaturo de Auld ĉar ĉiujare li instruis diversajn verkojn kaj mi kredas ke la lastan jaron, antaŭ lastan jaron, li instruis la tutan infana raso, la propran verkon, kaj tio estis belega sperto. Kaj li estis tiel ĉarma persono, ĉiuj ŝatis daŭre lerni kun li, sed tamen devis veni la momento por aliaj instruistoj iom da vario. Kaj vi havas. Kiuj estis kelkaj el la aliaj instruistoj dum tiuj jaroj? El la tre frua jaroj, do eble Derek povus pli paroli pri tio, ĉar li komencis enveni en la programon kaj spertis pli de tiuj instruistoj ol mi. Sed mi instruis kun tre multaj personoj, evidente, do mi memoras aparte Spomenka Stimet kaj Atilio Oriano Rojas, estas du, sed estas amaso da ili, kaj ĉiujare do ŝanĝiĝis. Mi devas mencii che in 1972 occasis du cursaroi en Usono, char dauris la cursaro en la San Francisca Stata Universitato, sed tamen ni habis la Universalan Congresson en Portlando, do mi instruis dum unu semaino con Richard Wood, tre conata linguisto, tre bona amico mia de Cambridge, ca de Indiana, cae li effettive instruis superan curson, mi instruis instrumetodoin, cae do ni povis occasigi tiun curson antau la Universala Congresso, porque la lernantoi en Usono pli bone preparigio por tiu cuco. In la reteo de NAS, estas parto cun historiae informoi, cae tia estas listo de la instruistoi tra la jaroi. Yes. Cae estas re interesa vidi la listo. Kiuj venis kaj kiuj instruis, estas multaj fame konataj nomoj tie. Amaso da akademianoj kaj tiel plu. Kaj tre interese, ĉu ne? Dum la jaroj aŭ tra la jaroj estis multaj studentoj, kiuj fariĝis instruistoj, kaj nun ni havas ĉu tri akademianojn, kiuj ekde la unuaj jaroj komencis labori au labori au studi tie. Do tio signifas che la revo de Cathy Schultz che ni pli altigu la lingvo usadon de usonai esperantistoi realigis se ili nun comenzas atingi la academion. Do, accendo la microfono. Estis minimume unu plia jaro kun du kursoj, ki
kiam okazis en Hartford. Ĉu vi instruis tie? Aŭ ĉu vi memoras ion pri tiu kursaro? Vi efektive pravas. Jes, en Hartford estis unu semajna kurso. Mi ne scias, tio okazis pli ol unu jaron, ĉu ne? Sed tamen mi estis tie por unu el ili. Jes, vi tute pravas, kaj tio okazis en Oriento, ĉar Humphrey havis la eblon. Estante rektoro de la universitato, li povis peti ke oni organizu kurson tie, kaj li pensis ke estus utile havi kurson ankaŭ en la orienta parto de Usono. Kaj ĉar venis sufiĉe multaj al Kalifornio, do ni kredis ke tio ne estus tro da konkurenco, sed tamen montriĝis ke estis ioma konkurenco, do tio ne daŭris longe, sed dankon pro tio memorigo. PowerPoint program hoy kiun estis kreita por nas kaj Duncan uzis kelka el la fotoj do vi vidos kelkajn dufoje ĉar mi ankaŭ uzis ili. Tri foje. Do kiel Duncan diris ke mi komenciĝis je San Francisco Ŝtata Universitato kaj kiam ili ŝanĝis la sistemon, mi devas komenci vagadi. Kaj tio estas la lasta jaro kiam mi estis ĉe San Francisco Ŝtata Universitato kaj jen estas foto de tio kaj eble vi rekonas. Yes, same kiel ĉi tie. Tutsame vestite. Tutsame. Kaj la du novaj akademianoj parentoj. Jes, ĝuste. Do tio estas mia unua jaro ĉe la Universitato de San Francisco, kaj mi jam vidis tion. Mi... Mi ne volas montri. Mi, Amanda, kaj la alia estas iom malfacile vidi. Kaj tio estas unu el la klasĉambroj. Kaj tio estas la lasta jaro de la filmado de Esperanto Pasporto al tuta mondo. Kaj ĉar mi tiam filmis dum la NAS. Ĉar tiel mi povas havi lokon por la aktoroj, la geaktoroj. Kaj mi ne memoras estis la lasta jaro aŭ la jaro antaŭa, sed estis tiu diraĵo kiu aperis, ni fakte neniam lernis la fonton de ĝi, sed eble ĝi estis oni diron pri or antaŭ diron pri kion mi devas fari per niaj flugantaj aŭtobusoj. Mi atingis iunajn partojn de la mondo, ĉar mi devas movi denove. Grupo de naskanoj vagis en la urbocentro kaj rondiris stratangulon kaj vidis tion sur muro. Ĝi estis artinstalaĵo sen ia ajn ligo al la kurso. Iu artisto en San Francisco simple faris tion dum nia kursaro. Do mi vagadis trans Usono al la Brotherhood. Yes, Brotherhood. Sed la lernejo por internacia lernado. Kaj kion estas unua foje ke mi spertis la humidecon kaj la fortan sunon. Mi ne estis el Washingtonio kaj mi ne havas tian veteron, do mi tiam havis
our chapelle on our umbrella. Kai tio estes unu el la klaso de Kathleen. Mi faris ekzamenon, mi ne memoras kio ĝi estis. Estis la instruisto trejnado. Kai tio estes en Terraso, estes bela por Monti. Can you record it? Oh, Dio Pastro, Signor, for passes. Yes, Tio Estes Roberto de Jard, Feli Mortis, Dio Violeta Poste. Kai ni revenis al la occidenta parto de la zono. Yes. Tio estas la sur Diego en San Diego. Oh. Kai ni havis kelkajn fotojn de la Kenecho. Kenecho kaj Hawks. Hawks. Yes, that's awesome. Hi. Yeah. Yeah. Bella Loco. Kaimi, how is it? It's Esther Shore, too, now. Yeah, Esther Shore, la autoro de Bridge of Words, as a laverino maldextre. Yes. Oh, Vernet. Biblioteco estis nomita por Geisel Dr. Seuss, kai sur la tablo estis diraĵo, diris, po la lokojn vi iros, kai ni devas translokiĝi denove, kai ni estis survoje al the Universitato de Texaso in Dallas. Kai nian la class chamber. Strobo la diferenzo. Spomenka. Westover. Yes. Kai in tio construajo ili ne havas komunan ĉambron, so do ni kreis ĝin in la koridoro. Kaj ni povas vidi ni havis tablon kaj ni havis televidilon kaj do ĝi bone funkcias. Mi estas ege kreema. Kaj jen jarlo kaj Celia. Oh yeah. Kaj Hos. Elizabeth, though, it's best to be a. Oh, hey. Uh-huh.
kai ni venis ĉi tie por la unua fojo nur por unu jaro kai jen estis en la manĝejo. Kaj tio estas Universitato de Victoria, do ni iris, ni tiam iris tio. Kaj tio estas grandega loko, kaj ili festas nian alvenon. De facto estas Tago Canadian Day, Tago per Canada. Kaj en tio loko ni havas komunan ĉambron. Kio oni povas dividi kaj ni ne estas ege kontentiga. Kio vi instruis al tiu granda grupo, Elena? Mi ne memoras. Tio ne estis mia ĝenerala grupo, eble estis. Eble. Oh yes, do ni revenis ĉi tie. Kaj ni nur elektis kelkaj el dum la lasta jaro la mia do estis kelkaj. Mi devas diri unu aferon, kiel mi estas vestita tiel. La unuan jaron en San Francisco, 1970, estis tiel malvarme en la klasĉambroj, 15 gradoj en la klasĉambroj, ke mi devis eliri kaj aĉeti por mi kostumon por instrui. Do, tiel mi devis vesti min la unuan jaron. Vi ne rimarkos tion multe en la postaj. Do, mia prezento estos multe pli persona. Mi estis inter la plej oftaj studantoj dum la frua kaj meza periodo. Mi opinias, ke mi venis inter 15 kaj 20 foje kiel studanto. Vi eble diras, ke mi ankoraŭ ne lernis kaj paroli. Sed tamen mi provas. Mi ankaŭ 4 aŭ 5 foje instruis. Sed en la unua jaro, kiam mi vizitis, tio estis 1976. Kaj mi venis sen multa kono de Esperanto. Mi havis la feliĉon renkonti personon en mia hejmurbo de la tempo, Albuquerque, Nova Meksiko. Kaj ŝi lernis pri Esperanto el ia revuo kaj komencis studi kaj komencis instrui al kelkaj junuloj, adolescantoj, kaj mi estis unu el tiuj. Kaj ŝi invitis min iri al San Francisco por la kursaro. Kaj mi neniam iris al Kalifornio, ne al San Francisco. Do, kial ne provu tiun grandan aventuron por iri por lerni Esperanto. Kaj en tiu jaro, 1976, kiel mi diris, estis instruistoj William Ault kaj James Cool. Mi neniam aŭdis pri James Cool, mi jes sciis ion pri William Ault. Kaj li estis la instruisto en la nivelo kiun mi sekvis. Kaj ĝi estis bona sperto,
interesaj homoj, la plej memorinda afero por mi estis la malvarmega vetero. San Francisco en la somero, kiel diris famulo, estas kiel vintro. Do, mi ankaŭ memoras, ke ni devis fari prezentaĵon por la fina parto de la klaso. Mi estis en la baza nivelo, post-baza nivelo. Tamen, mi devis kiel stari antaŭ la tuta grupo kaj prezenti kvinminutan prezentaĵon. Do, mi ne estis en la vetero. Kaj tiam mi mistifikis kaj prezentis norvegan popoldancon. Kaj mi sukcesis dancigi ne nur ĉiujn studantojn, sed mi dancigis William Ault mem. Povus esti la sola fojo, kiam William Ault dancis en tiu periodo de sia vivo laŭ norvega. Mi imagis, ke mi daŭre studos kaj daŭre lernos. Sed mi forportis nur tiun lernolibron de William Ault, kiu havis eble 16 paĝojn. Do ĝi ne estis kompleta, kaj mia vivo estis sufiĉe plena, kaj mi estis forlogita de Esperanto dum pluraj jaroj. Do iru al via libro. Jes, do. Ja, la ordo estas iom haosa, sed mi iris al Ecuadoro en la jaro 1979 kaj provis trovi tie esperantistojn kaj tute ne sukcesis. Mi ja trovis iom pli frue esperantistojn en Meksikurbo kaj en Guadalajaro en dum mallonga vizito. Kaj tio estis bona sperto, sed mi notis parolante kun ili, ke mi vere forgesis multon de Esperanto. Kaj do post la jaro en Ecuadoro mi revenis al Albuquerque. Kaj mi sentis min tute perdita. Kaj ne sciis kion fari, mi neniam aŭdis en tiu periodo pri inversa kulturŝoko. Sed mi spertis ĝin. Mi estis en mia urbo, kaj tamen sentis, ke mi estis perdita de mie. Do mi telefonis al Kathy Schultz. Eble kvin tagoj antaŭ la kursaro komenciĝis. Kaj demandis, ĉu mi rajtas veni refoje? Ŝi diris, certe, venu. Do mi reiris al San Francisco ĉifoje sole, kaj en tiu jaro la instruistoj estis James Cool, kiun mi apenaŭ konis de tiu unua jaro, ĉar li ne instruis en mia nivelo, kaj Grant Goodall, kiu ravis min. Li estis tiam tre juna, sed kia viro li estas, kaj eĉ tiam li estis sprita, energia, sia, do li estis la persono, kiu mi plena volas de tiu jaro. En la sekva jaro de 1981, tiam mi vere kaptiĝis. Estis Claude Biron, estis Grant Goodall, kiel instruistoj, kaj inter la studantoj estis Ellen Eddy, Tom Hess, Ann Whitaker, Mark Hunt, plej parte vi ne konas tiujn nomojn. Eble Maya Kennedy estas konata al iuj el vi, Roy McCoy, kaj pluraj aliaj. Sed en tiu jaro mi pli malpli forgesis pri la graveco de Esperanto, kvankam mi studis kaj lernis, kaj diris, tiuj estas la homoj, inter kiuj mi deziras vivi mian vivon. Do, mi ankaŭ iris la sekvan jaron, en 1981. Tiam la instruistoj, tio estis Claude Biron kaj Grant en 1981. James Cool kaj Charles Power estis la instruistoj en la sekva jaro. En 1983 mi revenis, estis Claude Biron kaj Yoshimi Umeda. Sekva jaro estis Duncan Charters, Nikola Rasic, kaj John Wells, do tre potenca teamo, kaj post tiu kursaro, ĉiuj kiuj povis, mi estis inter ili, iris al la Universala Kongreso en Victorio. Kaj tie, en la akceptejo, mi renkontis Mark Fettes por la unua fojo, kaj Humphrey Tonkin por la unua fojo.
afritankon estis kolega al iu pri io mi estis tre feliĉa kaj ne estis mi pri miaj faroj sed li trankviliĝis poste kaj ni fariĝis amikoj en la venonta jaro mi tamen ne iris ĉar mi dungiĝis en la centra oficejo de UEA kaj tio eblis nur ĉar mi havis la sperton kaj lernadon treniĝon en pluraj nask kursoj. Ne estis bona periodo por la centro oficejo. Mi ne estis la... Kiam estis? Do, jes, bona demando. Kiam estis bona periodo? Do, estas defio, ĉu ne? Ke homoj venas tie kaj estas la servistoj al pli ol 10,000 homoj en tiu periodo, individuaj membroj kaj landaj seksioj kaj ĉiuj volas ion de la centra oficejo dum estas manpleno da homoj bonvolaj homoj sed tamen sensufiĉaj rimedoj kaj tiel plu do mi ne estis la unua por foriri mi ne estis la dua sed ene de unu jaro ĉiuj krom la direktoro kaj Rav Nurbik foriris do ni ĉiuj sentis ke tio ne eblas kaj alvenis fine Osmo Buller, kiu pli bonigis aferon. Kaj poste estis Mark Fettes, estis Ishpan, estis aliaj. Mi ne diras, ke la problemo estis solvitaj, sed estis pli bona periodo poste. Mi revenis por la sekva jaro en 1987, kiam instruis por la unua fojo en lia sperto David Jordan. Mi estis kun li por la unua foje, Vera Payne, kiu mi konis pli frue kiel studanto, estis tie. En sekva jaro, Kaimo Brent, kiu jam parolis Duncan, estis unu el la instruistoj, ankaŭ Duncan, kaj Amri Vanda. Mi pasigis tre belan semajnon kun Amri la ankaŭan jaron en Germanio, kiam mi biciklis de la IOK en Eringenfeld, Germanio, ĝis la uko en Augsburgo. Kaj Amri kaj mi pasigis unu nokton en konstruaĵo, la urbodomo de... mi forgesas la nomon de la urbo, sed tiu urbodomo ekzistis en la jaro 1100. Sed ĝi jam ekzistis pli frue, oni estis ne certa kiam ĝi fakte konstruiĝis, sed minimume iuj jaroj pli frue ol 1100 estis la komenco de tiu konstruaĵo kaj pluraj esperantistoj ricevis inviton pasigi la nokton tie simple ĉar ni estis interesa internacia grupo kiu fakte estis grupo de 40 homoj kiuj kune biciklis el 20 landoj kaj eble 16 lingvoj pli malpli naciaj lingvoj kvankam multaj el la homoj parolis 4 aŭ 6 lingvoj estis vere internacia sperto kaj plia afero por mi kompreni la potenco kaj graveco de Esperanto. Do, post tiu tempo en Eŭropo mi revenis kaj mi diris mi ne plu vizitos NASK. Tiu ja estas bonega afero, sed sufiĉas, ĉu ne? Tamen. Mi visitis en Oktek-Ok. Mi visitis en Oktek-Sep, ĉar mi estis en Pollando por la Universala Kongreso. Sed en Oktek-Ok, jes, en naŭdek, en naŭdek unu, en naŭdek du. Iom stranga jaro. La instruisto en tiu jaro ne kaptis la ritmon de la usonaj studantoj kaj inter se. Nur uno estis usonano kaj tiu el Havajo kaj lia plano ne harmoniis kun ni. Do ni ne povas diri ke ĉiam ĉio estas bela, sed tre ofte ni havas belan sperton. En 1994 estis Duncan refoje, Stefan McGill, eble por mi la unua foje renkontis Stefan McGill, kiu estis mastro pri teatraĵetoj kaj spontane improvisado Joaquin Vernin 1995, jes, mi
malgrau mia plano ne iri, mi re iris, estis bonega jaro kun Duncan Stromenka, Atilio, Setsuko Umeda, tre interesa persono el Japanio, si pasigis plio jaron en la golfeta regiono, kai si finis per scherzo, si presentis en sia adiao al Nasca e alla gruppo tie, si diris, do kiam ni venis al San Francisco, mi ne sciis ĉu ni estis apud la maro aŭ la malo. Sed nun mi tute komprenas la diferencon. Do, en naŭdek naŭ, Joel Rozovsky, Mark Fettes, Maria Hopkins, Atilio refoje, kaj mi renkontis eble unuan fojon tiam Silvia Rotenberg el Argentinio. Mi instruis, do mi iom pretersaltis tiujn, sed mi instruis en 96, unue renkontis Katalin, kaj ankaŭ havis la ĝojon renkonti Amanda kaj Alena, kiuj restas koramikoj ekde tiam. Instruis la sekvan jaron, mi provis konvinki al Kathy ne dungi min du jarojn sinsekve, sed ŝi diris do, tamen vi tro bone faris kaj vi devos reveni. Verŝajne mi konvinkis ŝin, ke mi ne tiom bone faris, ĉar ŝi ne petis min reveni por tri jaroj. Sed mi estis en tiu jaro Grant, kiu mi estis tre feliĉa instrui, kaj Trevor Steele. Kiu causis iuin problemetoin, li envenis kiel turisto. Ne parolis alla doganeio pri lia plano instrui, kai kiel la universitato ne raitis pagi al li. Kai ec ne vere raitis lasi al li eniri la class chambron. Do, Kathy kai Bill Harmon pasigis oregoin por iel arrangi, kai la fakte la universitato consentis poste pagi al li, al Trevor, reclami la cursaron en Australio. Do li ne ricevis pagon por instrui, cae ne ricevis pagon cis multe post la cursaro por eviti la montuno in kiwi povus ocasi, se la oficialuloi sius. En kiel diam audis, la lasta jaro ni estis en San Francisco, sed ne ĉe la ŝtata universitato, tamen ĉe privata universitato, Universitato de San Francisco, kaj estis mi, Duncan kaj Grant, do ia konata teamo. Kaj Grant kaj Duncan prilej faris, kaj mi trovis ion fari inter la prileco de tiuj du. Poste estis al Vermonto, kiel vi jam aŭdis, San Diego, kaj jes, vi jam aŭdis tiun historion, mi parolos, tiu estas la detektivo Steĉjo el tiam el Havajo, kaj li estis tre bona aktoro kaj unu el la kolonoj de Pasporto al la tuta mondo. Vi jam aŭdis pri tio, tio estis kun iranto de Nask dum pluraj jaroj, ĉe ĉiuj studantoj devis esti en ambaŭ, se eble. Ĝi estis grandega laciga projekto, sed tamen granda sukceso. Oni iom rapide iru, mi jam diris tion, sed jen ne estas tiu eble aspektas kiel Duncan kaj Grant, sed ili estas aktoroj, kiuj ŝajnigas imitas Duncan kaj Grant. Kaj poste ankaŭ tio ne estas mi, estas la aktoro. Por diron refoje kaj tie Martha Evans, Ann Whitaker, kaj Claude Tiron, kompreneble, kaj Grant, Claude kaj Martha, mia tre amata Ellen. Do pluraj nur de aliaj jaroj kiam ne estis tuta harmonia instruistaro, per kilo, multaj
Oh yeah. They like homoi, we revenas jaron post jaron. Tim Morley, kiel h pli unula. Westover. Ah, Tim Westover, pardon. Tim Morley, I care, I said, I have any. Morley, yes, this. Ah, see? Bill Joe. Refoje ni al ki al saltas al la frua jaro. Roy McCoy, colono della Centro Viceo, Charlotte Coors, tre amata persona. Vi filo a spi. Kaj Dori ĉe estis ĉiujn jarojn ĝis tuj antaŭ sia morto, no? Kvardek jaroj pli malpli. Tie en Vermonto mi unue renkontis Elizabeton. La dua. Do rapide tra tiuj estas konataj homoj Paul Govens, Diego en San Diego, Diego. Tio rapide, tio rapide. En Kuko atendas. De mia frua periodo dum dek jaroj mi promesis ne reveni kaj instruis kvar fojojn kaj nun mi ĉeestis ĉiujn ekde 2012 ĝis nun kaj verŝajne mi ĉeestos konstante.